Alterne, genou vers poitrine. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop! Temps de récupération. Prochain exercice. battement des jambes en alternance. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop! Temps de récupération. Prochain exercice. Cycling ABS. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop! Prochain exercice. floor wiper. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop! Temps de récupération. Prochain exercice. Crunch complet à la verticale. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,
2, Stop. Prochain exercice. Verbs. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. jeu aux poitrines. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. temps de récupération. Prochain exercice. Poussez jambes vers le haut. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. élévation jambes dans 4 temps. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. double torsion. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. coude vers genou opposé, alterné. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. temps de récupération.
Prochain exercice. Élévation alterne, genou vers poitrine. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. battement des jambes en alternance. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. Cycling ABS. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. Floor wiper. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. Crunch complet à la verticale. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. The apse. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. jeu aux poitrines. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. pousser jambes vers le haut. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. élévation jambes, dans 4 temps. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. double torsion. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Prochain exercice. coude vers genou opposé, alterné. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,